Kapitan Inteng! Nadamag mo ka din anatay nila kay Duro di tadaya ang gail. Kaano pa'y? Nakadamagam. Isumutimbaga ni Jose akaroba da. Anya ka no patay na? Nasarakan da ka no asan nga umangangas iti dana. Ay, ang mga no cardiac arrest mo't. Nalipatan nakit ni ati mangas ang gail. Saan man mo't arabak warong? Saan ko mo't ngirabrabak ang gail? Imbagak lang matipod now. Nakalungunan mo no mapandapay lago matang itilungon na. Saan ko mo't nadamag da ita ang gail? Ala? Basta impadamag ko lang, tinadamag ka. Kakadimot makilamay inton rabi ay badaw. No dagasin na laki din ni parenting Dagasin na ka. Nga main takrut day di amapan itinatayan no awan kadwana. Kahit umay kakadimay, no may ni baribanan. Ay katun ngam agawit tayo adagos San tayo nga agbayad, tama iparit kanyak tagpuyat. Ay, bati ka lang aruday. Daras kantuman at darasin. Kakay tagmay-may sa ditaw. Adamo ni Mariba ng akadwa kijay. Umay siguro mo ni kagawad ko anang kadwayon tao. Nagadot itawang gail. Agasam nga iti kapi nga isayod da. Ay, mangtagta iti tulong tatapno ada inayon da nga igatang iti pagkape. Ala, intay di unat. Mangtagta iti tulong. Sa nabalik ni Banang. Napan nakiistorya kadag iti pada na ababakay. Unang gail. Intang aruday. Naangay day ti amiteng. Tapno dagiti kayat na ti tumulong no adda matay. Iso mati matulungan no isunto ti agminatay. Kasanungay ti aramiden tayaw maray. Mayat nga agpayso no adda kasta. Panagtitinulaw. Dagiti membro no namatayan. Agbayad tayo iti 50 pesos. Ti makolekta kat ited iti natayan. Dakkel ama itulong dayta iti nagminatay. Aywun maray, talaga amayat. Makatulong tayo iti kabaranggayan tayo no kasta ti aramiden tayo. Naskan nga rod nga adda madutukan nga opisyales amang tengel iti makolekta. Kentapno adamot mangimanihara. Ay kagapot ta sikat ti nakapanuno maray. Ay katsikan ati mangidaulaw. Kaslasikan ti mangimanihar. Mangala kamutin iti kakadwam makatulungken ka. Ano ito nagmimitingan nyo yung barangay hall? May papan iti panagtitinulong tayo abo marangay. Kanya tulong da ita? Ada ka di may tulong da kanya? No may saka amimbraw, agbayad ka kada adda matay. Tulong mon iti masignan. Inton si kamot ti awanan gasat, si kamot ti matulungan. Mano ti singiranda ka da mimbraw? 50 pesos. No maurnong amin, iso ti maitulong iti agminatay. Nagdakalang ngay da ita 50 pesos. Kasanaw no awang kwartak no may dagsingel. Kapilitan nga iremedium tamay saka kangarod amimbraw. Ay matinsa da ita. Nungay ano ta gigid na namatay. Manungay ti bayada. Manlugog ka kaditi binuangay ni Marikwanang, panagtitinulaw. Ay, kato na paray. Makatulong tayo, ti kabaranggayan tayo, ng agminatay. Ay, no siya, yak kayat. No kanayo ngay, nga damatay. Pangala nga iti pagbayad ka. Sanda ka mo't apilpilitay na kumapang paray. No di mo kayat, di saan laang. Nga madaka di tulong nga maawat ka, no nituyang ko tiyawan gasat na. Ay, saan mo anam namaan, Ta saan ka mo't nga ron ako mapang? Di la membro, Uray sana ko mamembro, kit tulungan dat. Pagtitunulong nga ron ako na yaw. Ay, antaya mo't kasta. Kaya't matulungan da ka. Ang di mo kahit itumulaw, kumapang ka pa'y, Tata, adaduan nagiddan api musay amembro. Agbayad kayon. Kanya, dua manay. Paya nga giddan damatay, kit awan kwartak. Kat anya ngay nga rod.
Ay, inton maminsan ako nga bayad, tawan pa'y kwarta. Masapol nga eremedyoyo. Tamasapol ang maitatitulong itinatayan, sakbay ang maitabon, tata. No, adda at may remedyo. Aguray da, ingga na nga adda kwarta. Umay kayon to agbayad iti barangay hall tata. Saan ako nga agsubli dito, itain maya mutay. Imbag ta na sabat kayo, nana. Nagapuak dita balayo. Nagbayad ka din ni Badong ka o basang? Awan ka no kwarta na, nana. Apay ka no ngaming agiddan dagita amatay kat awang kwarta na. Adamot kwarta na nga inted ka. Apay nga'y adi na intag. Imbaga, nga umenan to bayadan iti barangay hall. Ala siya kung timang tay basang. Pasinsya amon ni Tatam Abadong. Saan ngamin ang makauawat? Intun sumaruno, nga umayak ag singir, da kayon to ti singirak nana. Saanon ani tatabadong? Ala, dalatakan ka day tabasang. Iso na lang, takanayonak nga adda ije bangkag. Nakasingir kayo ka din ako liktors, tain tayo itad titulong iti masagnan anatayan. Ada nagrigat a singiran, nana. May sadita ni tatabadong, di na kaya tiag bayad. Pud no day ta kagawan. Mano ka din anatay, ti saan na nga intad titulong na. Dahil talo anaw day, di na pa'y intad. Unay mo ni tatabadungan. Damagag tupay, no bayadan nan to. Tano saan? Ikatantayon amin bro. Ay naimbag ta nagkita tamar. Apay, di mat kano kayat ni pare Badong ti agbayad no adda matay. Saan ka di manan ang nagbayad, kapitan? Kanayonak ngamin ijay bangkag may. Iso ati madandanon ti para singair, tayso ti adda ija balay. Ay, di itanda nga ron kano titulong itinatayan kat adda kurang. Sinupusupan min tapno makomplito. Kasta ka day, kapitan. Ala, tamapanak to kin ni Marikwanang, takitaag numanupay ti saan nga inted ni Badong. Apay ngamin akas jay ayan ni pare Badong, kat saan mo't adakas ti tumulong, kadagiti ka baranggayan. Ay na, pasensyaan yun, kapitan. Bayam, bagbagaak to, bareng agnak. Ay, Badong, apay aya, di mo bayadan ti pagrebengam no adda matay. Agbayad akto Ang maurnong mga raud. Ala, ingka agbayad. Kasi nupusupan ka na ni Marikwanang tirumbang abayadam. Nay, binayadan da bagaya may. Ay, kibaya mo na. Ayawan na talaga tibayin mo. Apay abaybay am ako nam. Ingka kidain. Adda nagtutulagan. Ano saan ka ngagbayad iti mamilaw. Maikat kan akas miyembraw. No maikatak kas membro, isublida nga ta amin, ngayon baybayad ka, kas tulaw. Asino ko mga iti mangisublay? Jay ka dinatay anang tadanda iti tulong mal? Kasano ko mamay subli tinalpasan na tay? Jay nagminatay Ay na, agbayad ka kiday no adda umagsingir kang ka. Tano si kanto matag kasapulan iti tulaw. Matulungan kanto mal. Unay lakot ni Tata Badungan. Tiwod amang tag iti tulong itinatay. Ay, imbag pa'y nga rod ni Marituyang, tanasaya at ugali na. Mas daawak man kin ni Tata Badong. Di na nga tama panunaot, amayat ti tumulong iti pakarigatan ti masagnan no adda minatay na. Kasano nga ta, no isunto mo ti agkasapulan. Ay, di na mapanunot dahit na kagawad. Tila ang pagsayaatan ti bagina ti amuna. Dagiti na ikan iti tulong, kat naragsak da. Tadakla katulungan da day ta magastos, kabayatan ti damay. Ay, wen ang kagawad. Lungon laangan kat nagnina. Tipay ngay ipakan kadagiti makilamay. Kandad dumapay akasapulan. Ay, wen nga rod. Iso anasaya at dahito grupo anabuo tayo. Makatulong! Kagawad, amom ka day. Tinulad day di kabangibang abarangay tikas iti imbangon nyo apa nagtitinulong no adda matay. Mayat ka no ngamin. Mayat nga agpaiso. No ado ti membro,
Ado mo ti makulikta ama itulong iti masaknan. Tilang maday, no adda tikas kinitata ba daw nga nagrigat nga agbayad. Podno day takunam. Iso nga da paglintagan a pinutar may. No ada saan ang makabayad iti mamitlo, maikat. Husto dahi ta. Tapno agnagam tinagrigat nga agbayad kagawad. Danda ni maikat akas membro ni Kabadong. No di na pailabayadan ti insupusup ko, kat addamanen matay ay maikatan. Muna ka di dahi ta na paglintigan? Amo ni Kabadong, taimbaga ni Marituya. Agbayad kan, Tata Badong. Ay, nagrigat kakit din asingiran. Agsingsingir kan sa may nga uray awan tinatay. Ingkay di balay da iti laod Madama amalamlamayan ti isingsingira. Agsasaro no lakit ti matayag. Ay sus, agyaman ka ta saan asika ti isingiran, Tata. Anya, ay di ka man mangirurumain. Ibagbagak lang ti pudno. Masuron ka, no adda matay, tadi mo kaya ti agbayad. Kasanon to, no kasta mo ti ibaga ti membro, no sika ti madano na matulungan. Asaan man atila matangtangab mo? Pagpilyen ka man, Tata. Anya ti kayat mo. Sika ti tumultulong ita, wano sika ti matulungan. Alaman. Anya. Adaw ti maragsakan iti imbangon ni Mariko Anang, apa nagtitinulaw. Ngam may saka kadagiti narigat kanung agbayad. Ay oray niya kung kunada adita. Apay nga minanang ibuangay dati kastangay. San ka talaga makauawat? Ay, kaasi ka mo. Apay kumakasi Naglalayngan nga min dagita nang ibangon iti kastaya. Panagtitinulong nga raw. Panunutom lang Apay, nukula at amapukawa. Anya nga iti pangalaam kadagiti masapsapaw. Mapukaw ka kaday? Adayag na nayon dito'y lubaw. Nungay kas pangarigan si kamot ti mapukaw. Mabalin aya abalkuten ka iti ulos sa kaikalay di tasiraw. Saan nga itaw dawat? No si ka nga agpaiso ti awanan gasat. Anya nga agpaiso ti aramatek. Ti gatang itilungaon, kendado mapaya masabsabol. Naamiris mo ka din ti pagsayaatan ti binangon da apa nagtitinulaw. Ibat, tanda kayo dito sango ti Tersina, kukumaray. Itaman pa, Kabadong. Nakalagip ka nga umay umanlatew. Bayada man dagiti babayada katulong ko kadagiti natay, marikwanang. Kasta No ada ka sa pulan iti tulong, saan ka ko ba nga agkadkad at tumulong? Way, marikwanang. Inlawlawag kanyak ni tuyang kaw. Iso anawata kaw. Nasaya tanaawata mon, Kabadong. Dandani ka maikat akas membro, no di ka pa'y lagbayad. At doon na ira na kwarta may. Iso amang tedak, iti pundo may, kinituyang kaw. Ang mga no, adan tumanindak sang gasat, ngagkasapulan iti tulaw. Kahit awan ti maira na kwarta may, maray. Nasaya at dayta, Kabadong. No kasta ko ba amin membro, di awan parikot. Good job, Nana Juanang. Mayat timbangon mo aganwat apa nagtitinulong. Si kamot tatabadong, nasaya at tanaawatan. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Anything. Ni Kapitan Anything. Maray, saan ka di animarito yang manang Jerimwar? Wen nga rod, manipod naglako da itinatenda, kanayo nan arumwar. Ay, sabali mo't tigalad ni Marituyang. No adda kwartada, kanayon arumwar. Inton na ibos, ay anyangatan. Sapay saan pa'y adumagas dito tersinak, kaslaawan nakita na nukas di lumabas. Ket saan mo't asigod akas jay kumarita. At dalatamot pa nagbaliw ti tao Maray. Ay, Maray, agbaliw kanto nga tamag.
Narigat, yag sasao. Ngam saan arumbang alipatan, dagiti sigod agagayem no addaman kwartam. Dakkel nga agpayso ti maaramidan ti kwarta iti tao. Depende dayta iti tao, mare. Madlaw ko akas likam dagiti sigod ako kumarin, tuyan. Amangan nga may no agpailibre da, wano umutang da iti kwarta. Ayun, na yun day tangaramid mo. Gaputan da kwartam, saan mo idan nga amamad? Diya nga rod kayat nga umutang da. Apay ko mga umutang daking ka. Ang mga nod adupay ti kwartada, ngamsi ka. Nga ta, basta, sa anak pa'y amakilangan kadakwada. Siya pa'y kikdeng ti mabay ni ti kasta nga aramidan. Apay ko maamabain ka. Awan mat utang ko kadagita at tao. Kwarog, makitkitam ka de, no sa dino ti papapanan ni Marito yang ijay ilay. Niyan timay. Kunam mapanijay ilay. Ita, damagam, no anya ti papapanan na. Ili nga raw. San ka day antay? Ay, dinakman pilosopuan, kwarog. Sung batam kit di ti damdamagaw. At damot nakita kakakadwa na paniti restaurant antay. Kasta ka day. Isugayam adi na kamin masango kan ni Marikwanan. Tadagayamon sa bali agagayam na. Agimon ka kade antay? Ay, saan mo't? Mas daaw kamilaan ka ni Marikwanang. Tanagbaliw. Manipod na wadwadan tinaglakwan da ka ni Paribadong. Nagbaliw ka di mait ni Tata Badong. Saan mo't ang nagbaliw ni Paribadong? Isumot latta. At ka di trabaho nito yung ijay ili? Awan mo tiyambok, kapitan. Apay aya. Ay mas daawak ta ka na yun arumwar. Aga may tiplitin na amapan kun agawin. Ay, hun nga rod Maibusin atin naglakwan day tinatang. Diyak ko mamakibiyag. Ay naapaw. Maasi akin ni Paribadong. Kakaasing agbangpangkag. Ay, no abulan na nagmula ka na nga si kaso. Sakbay anagapit. Agpasugnod ka nung ngamin adagos ni Marituyang nulapdan ni Kabadong. Ang pampanoy-nuyan ng ti asawa na. Sayang tinagbanbanugan na. Kasano nga no saan anapintas ti sumaruno nga apit na. Ay, hun nga rod kapitan. Enteng, kasasaumsamat ni Marikwanang itay. Ay, wen ako nakaabala ka dandaman met nito yan. Kanay, kakaasin ni Paribadaw. Kan kanayon arumwar ni Maritoyang. Apay aya, apakasik naram ti iruruar ni Marituyang. Ay nain ko awan kwartada, umay damanen umutang. Apo, sakpay mo tireng-rengen da, no awan kwartada. Ay, sabagay. No apay mo't akas jay na ni Marituyang. Kasla nga ron nakabulos at pagod nga aso. Sumanursur no adda kwartada. Ay, agbalaw to ni Paribadong. Agbalaw da kunak manlaangan. Ang awan tugaya mon kwartada. Ay, day tati na panunot ka. Kaasin ni Paribadong. Kanayon pa'y piman ijibangkag na. Ay, bareng tumurod ni Paribadong kat sitaan na ni Marituyang. Nagkapam ka day. Balumain. Naggapuak iti balay tigayim ka. Ay, saanin na nasaya, teramid mo. Kanayon kamutin, arumrumwal. Ang mga mano inibos mo, ti kwartata. Gumatgatangak mat iti iyaw awig ka. Naglablabos kang tuyang, Saanin nga umnaw, teramid mo. Manon tinabati ti kwartata. Awanan atang gatgatang kumat iti sidahan ta. Awanan ti kwartata? Inibos mo? Saan mat asisyak tinagsida iti nangigatangak? Manumalang ay tiginatgatang mo asindata. Manipod ita, tilangan pakitsindam, titid cooking ka. Apay ngay, saan ka di arumbang asyak ti mangigam iti kwartata? Kuma, no mo nga idulain. Saan, mate? Kapag bulakbol mo, mate.
Ay, sayang, tinagbanbanlugan ta. Lukas talang, taramid mo. Warog, kasla saan kumat nakita ni Marito yang arimwar ita? Apay ka diyan, tay? Rimmer siguro, Ngam ijay balay dalaang. Ijay ilay, ti kayat ko asawan. Awan siguro kwartanan, Isuasanin pa ni Jay ilay. Kasta nga ta. Naibos nga tanti kwartana. Ngaminton addan tumanan kwartada. Kanayon tumanan arumwar. Ay, sa bagay. Talaga akas tati ugali day jay amarituyang. Itatawan kwartana. Sigurado nga umasidegan kada kayo, antay. Awan maaramidan no kasta. No umasidag, alangan nga abugaw. Nana, adda kamot dito'y waing nga aglablaba? Na, apayakas lanas daaw ka. Tiamok ngamin kat adda paskan ije balay da kagawad. Saan ka di nga kumari kayo? Anya ngay apaskan. Saan namot akasangay ita? Basta nakita na adda ije ni Kapitana. Adda video kida. Kunak ano kasangay na? Ah, nangabang da ka di iti video ka? Saan ko nga amo no inabangan da nana? Madama nga miti panagkantada ijay ka. Kasta ka day. Ay na, nasapak ngamin apimanaw itay. Saan ko anangag nagvi-video kay da? Nay, gimatang magayam ni kagawad iti video kinanday. Wun kwarog. Imbag apag video kyan no ada paskan. Kas ko maiti kasangay. Ay, ang mga no ipaabang na pa iti video kina. Pasad ti negosyo na dayta, kwarog. Amumutan ni Marikwanang, negosyante. Negosyantay. Iso adina nasangot inakiasawa. Nagsao kamot, kwarog. Apay, sika, adang arud asawam. Nyanti mat. Ubingak pa'y mata maidilig kin kagawad ko anang Maasawaan ka pa'y nga ta, kwarog. Kabuteng mun samot ti babae. Ay, saan ko pa'y nga minan nakita ti kapisi ti puso kanday. Anong madanon to dayta? Ay, kaano pa'y nga dayta, kwarog. Dandanin nanday. Agbalaw kayon tao. Magnak to iti altar kadwak ti reyna ti biyag kao. Namin anon anang ngagkukan ka dayta, kwarog. Maray, ada ka din hadlaw ba? Maipapanitian niya. Maipapan ka ni Marituyan. Diyak mo makitkitan arumwar. Dayta kumamot ti damagak itay, Maray. Ay, naibos siguro ti kwartana. Isungawan aramaten na arumwar. Nalabit akasta. Kaguram ka di kumarita. Ay, saan mat, Maray? No umay manan makisarita ka data akaet kasarita talata. Un amaray. No ngamin tutupam ti madi nga ugali ti may sa tao. Kaslaag pada kayon iti kababalain. Wen sige. Urayan ta no umay makisarita ka data. Ikan sapay nakaluto iti masida. Altaway. Saan laeng amasida, awan bagas. Awan mo't maala amadengdeng di tabangkag tanabagyaw. Ay kating ka gumatang Nagasidag dita tersina ni Marijuanang. Awan mo't nga ron igatang kaw. Day takit tay kunaking ka. No adda kwarta, kas kala milyonaryaw. Arwar ka arwar. Into no awanay, kas kala marabutay na nakapupo dito'y balay. Ikaw mutang, no manigatang mau. Ay, mabainak mo't nga ron nga agpakita ka dagiti kukumaray. Inkan ano di mo kaya ti mabisinan. Nabannog kin mabisina kan. Sikan ati mapan umutang. Anya, sikan na. No saan aga po itiramid mo? At dapay ko makwartata. Nana, apay akas ka lang nakuteran amarabutit. Ay, mabisin kamain. Ngem awan pa'y mailuto basang. Agpapautang mat ni kagawad. Inka umutang kan kwa na, Nana.
Kababain mo't ngamin ti mapanumutang. Ay, awan ka de ti maipautang mau. Awan nana. Apay ngay amabain ka kat kumarim mo. Apay ngay ngarun adi ka mabain kanya. Ay sabali ka. Sabali mo't ni kumarek. Anya ngay tinagdumaan may. Takabain mo. Idin to tadi nakabain. Ay, mainsulto aksaan nana. Ay ikwa nga men, basang. Nabayag ajak napnapan di tatersina na, idi adda kwartak. Ay, nagalas met gayam ti aramid yun nana. Am mo yun laeng, no tiyempo ti rigat. Angam no tiyempo ti namay, gayo idam mo. Busing, nakihitak ba't na nagsarita kayo kininana tuyang? Anya ka ni tinagsaritaan niyaw? Ay, mabisinda ka no ka ni tata ba dong. Awan ka no bagas da. Awan ka no ti iluto da, chief. Apay adi umasidag kadagiti ko kumari na ngay. Mabain ka no, may. Kasano adi mabain? Kat nagalas gayam ti aramid na, no saan nga agrigrigat. Mawata ko no apay mabain, busing. Gapo iti pride. Saan ngagpakumbaba? Hay? No siyak ti mabisin akot. Alim mo ti pride ko. No sika. Agduma kayo mo't iti kababalain. Hay? Imbag tasaan nga ungtan ni tata badong ti asawa na. Naanos ngamin ni tata ba daw? Aglablabos mo't ni nanatuyang. Saan ka de, chef? Nasa umon, busing. Day tama, tinadlaw ka. Day baga kada kayo antay. Kagawad ko anan. Anya day ta, kwarog. Mabisin ka no dana natuyang kanta taba daw. Ang awan ka no iluto da. Nakaamuamot, kwarog. Nasaw kanyak ni busing. Gaputa nagsarita da kininanatuyang. Ay, naibos nga tati kwartada, iso nga agrigat, dad. Puutan nyo ti bagak. Umasidag matlaang dayjay no agrigat. Kasta mo't ti atap ko, maray. Awan mo't sa baling nga asitgan na kay. Di na nga ta maasitgan dagiti kanayon akadwana no adda kwartana. Kadwa na laang dagijay no adda kwartana. No awan kwartana, ay aday wandan ni Marituyan. Na, apa yun ba daw? Agpigpigargar ka man. Kanya tinararamid maun. Malamig na to yan. Nasakit o na tulog. Agkakabsudak pa yan. Ay, ipan ka ko may hospital. Gamawan na pulos kwartata. Nasaan ka ko ba nagbarayo-buyo na? Ada ko makwartata. Awan gas-gasat ka. Ang may sakan to ni Tinihaga. Ay, sana ba daw? Inak panawan. Ay, inak mangirimidyaw. Diyak kaya tag may sa. Nakaramidan. Inak umutang iteramatan tama pa ni Diyos hospital. Ay, napangaasiyo, kapitan. Tulungan da ka di Anyat maitulong ka. Delikado ti sasaadin ni Badungkaw. Ipan ko kumaidya ospital ngam awan pulos kwartabay. Mabit lang ta, ibagak ka ni Banang. Barang ada igdam na kwarta. Banang, umay ka ditoy! Apay ka de. Anya ti bagam. Ada ni Marituyang. Agkasapulan iti kwarta. Pautangam ka no. Ay. Itaman pa'y Marituyang. Pangarabatam iti kwarta. Ay, pangaasim ka di, amaray. Masakit ni Badungkaw. Ipan ko kumaidya ospital. Agpautang ka man, maray. Ay, adda kwartak, maray. Ang amangan nukurang. Mala, mapanta ijaayan ni Marikwanang. Tapanayunang ta. Apay, kukumaray. Sinapsapay o matimay. Ang kasapulan ni Badung ko iti kwarta, tamasakit, maray. Pangaasim ka di, tanayunam ti ipautang ni Mare Banang. Day talaga yan, maray.
Kumari da ka, iso adi da ka baybayan iti tiyempo ti rigat. Hayagyaman unay ka na kayo kukumaray. Da kayo ti pudno agayam. Dumawat ak iti dispensar. Gapo iti kinaalas ti ugalayk. Napudno kami agagayam mo, Marituyang. Saan kami amanagimula iti sakit tinakam? Iso siguro aparparaburan na kayo latta ni Apo tama nagtulong kayo. Tuladin kayo manmat. Agbalbaliw akaw. Ay, nanatoyang. No at da kwartam, di mo liplipatan dagiti kukumarem. Taiti ka nito tirigat mo, isuda metlat na ti kamana. Ala sige! Ditan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Apiras kamo lang apiras di tamare. Kasanaw, nagado ti kutok, awan mo't ngamin mangkuto kanyak. Ay, saan asyak, tadyak makita, mare. Isungarod nga anong saklatan ti agap apiras. Nungay matinag dito'y tagilakom at tinapay day takutom. Ay kat malas aje makaala. Na, anya mo ngamin day tan, mare. Bakbakatan ka akinuto. Pulimin sa maray. Na, kat, sa dinungay nga tati papanad ni Marituyang. Ako dungda. Mapansamanan makitsenda. Kaano lang idi napan nakitsenda ah. Idi lang matkalman anapan nakitsenda. Nagkuyog kami pay. Adun sa ti kwarta na ita. Inal daw maten amapan makitsenda. Wen nga rod maray. Adun sa ti kwartada. Nanatuyang, italim mamut day tabuk mo. Nagsagit day ti rupa ka masapsaplitan. Basol mo apeng ngamin adito'y likodam tinangipaluganam kanya. Kay, adda nga rod karagak may. Imbag sika ata makakapit ka. Sa nabalay ta inton agawid sa anton asumakplit day ti buukaw. Ika namin nagpapugays. Mapanak ang papintas paraw. Inton agawid nakasilsilang taon to'y straight kan kagurguram abukaw. Nes, kwartan sa day tabilbilangam. Ay, tagbayad iti kuryente. Addan jay honorarium yo. Naata agisim-isim. Alangan mo't asa anak ang naragsak kat addan kwartata. Intay. Ay, eksakto la pagbayad iti kuryente. Na, awan lat barianan. Ay, na eksakto nga rod. Ingkanto agbayad Ay ka, pletik ngay nga rod. Eh, libre to. No, ti tricycle ni Kwaraw, ti pagluganam. Eh, jay pagmeriendak ngay. Ay, apa agmerienda ka pa lang? Siyempre mabisinak ang makipila. Ay, na ano sa mon? Mangan kantaw, dito ay balay. Na, awan lat surok na matan. Ikagbayad itong bigat. Narigat no mapot danta iti kuryente. Apay, mangrekap kan maray. Na, Marituyang. Abay, nagapam, narabyan ka ba? Ay, kita umot aday ti buok ko maray. Ha? Ne, saanin akulot? Bagay kumalaan. Straight na straight, maray. Inton bigat. Inton mainitan. Nagsilong to day ti bukaw. Ay, makapaapal ka. Ayun gayam, binirok na ka din ni Badong ka, maray. Saan maut? Maragsakan aday jay, no makita na kanay. Pimenta sa kaun. Ay, pimentas kaya. Mingmingan nak namin na. Ay, nasipngat maray. Rumabi ingaminan. Sa nabalay, inton bigat nak to namingmingan. Sa paot to, ti umay dito'y tersenam. Tapno? Umay ko ipasikat dito na strike abukaw.
nagpintasin ni Tuyang ka. Kasla nagsublay, di kinabalasang na ay. Kunak no piminta sa klaim. Imo bingak pa'y gayam. Kasla kala sweet 16 Tuyang. Kita umanlaang anya. Nagbalinak pa'y gayam a minor de edad ay. Pa-street mo mo't kumadag itinagado ako retreat mo. Bay amon ta kuritrit tapi mintasak mo. Nuadan to ti pagpa-street iti ko retreat. Mapankan to adagos ag pa-street, way. Ay kitun Siyakto ti umuna a customer da ba daw? Naglamuyo tin abo. Awo di mo apro-aprosan. Tapi asaan? Agpurpaur. Ay, dakis gayan. Wun, ang mga aguro tupay, sayang jay ribo-ribo nga imbayad kaw. Iso adi mo sagsagidan. Marikwanang! Adda akawn! Umay kan mang lukat! Marikwanang! Ay, Maray, umay ka gumatag? Saan maray? Umay ko laang ipasikat kini Marikwanang day tibukaw. Aywan, nagpintasan day tabuok mo? Straight ko naman. Ay, napan kagayam nagpa-straight iti buok mo idi kalman, idi nagudong ka. Wun maray. Ay, manungay timbayad mo iti dayta. Ay, nangina. Nay, aday ka, nariingan ni Marikwanang luklukatan ng titersena na. Ay, sigurado maray. Apalan na apernay na ito'y bukaw. Charan! Marikwanang! Oh, kita umong na ito'y buok ko ako nakidikalman. Ngay pasikat ko kanta. Ay na, bagay na atalagaan niya, Marikwanang. Ay, pinapintas na ni Kumari Tatoya. Ay, kasla akano artista. Nagkuna! Na. Asinot nagkunang agpaisaw, Marituyang? Ni badong kaw. Maribanang, kita man ni Kumari Tatoyang, nupimintas nga agpaisaw. Maray, dakas ti agol baud. Ibagam ti punaw, Maray. Ay, sa anak lang nga na sumungsong bat, tapno awan ti gumura. Saan mo nga ipapilit a pimintas ka, Marituyang? Ta saan ka pimintas? Kanya. Kinapudno na, imbalas ka. O mapal ka lang namin kag. Iso ang makawit ka. No siyak, sa anak nga umapal, Mare. Talaga mo't asaan ka managapal, Maribanang. Mapanak man mo't ijay ili. Apay, kalat ang nagdesisyon ka ngagpaili, Maribanang. Kuna ni uncle mo, ano siya taglugan dito tricycle mo, libre ka no? Niyang kalinteng, libre. Uray si ka, libre man. Ay katwin Ala, itulod na kun ijay ili, tama pa agbayad iti kuryente. Ay, malugyak manay. Nagkuna malugi ka, nagado a pasaheros mo. Sa bagay mo't kiti Ala, itulod na kon, tani, deadline ita ti panagbabayad iti kuryente. Ay, naragsak ka ita, paray. Ape anak ko namday ta, paray. Agsagsagawisiw ka, pay. Pimintas gaya mo ni Tuyang ko, paray. Pimintas? Uy, paray, kasla artistansi ka. Apay ngay. Anya nga mati inaramid na? Ay, kay nagpapintas mo ta. Mabutang ngaming nga isukat ko kay. Anya? Isukat mo pa ilaang mat? Kit mo na, nagbakit gaya man. Naangam itata, nagpa-street itibok na. Ay na, nainlabak maning kingkuha na, paray. Ay, imbag taadda kwartayo apag pa-street na itibuok? Ay, kitang dan namut anapan nakigap-gapas, paray. Malah, paray, agawin na kaon. Tamapan ko ilutuan ni Tuyang kaw. Ay, si kapay tagluto? Ay, kitwon, paray. Diyak kayak, ngay so tagluto. Tama nga no, agkulop man ang gibuk na. Kapitan, nakitam ka day dagiti umay agputa diti kuryente.
Ay sus, delikado dagiti saan nga agbaybayad iti kuryente. Ay, sigurado, asa anak amaputdan. Ay, uray da kami napan mo nagbayad ni Banang iti kuryente mi. Ay, nasaya at no kasta. Ay, jak ipalubos amaputdan kami iti kuryente. Ay na, nagrigat no nasipngat ti balay iti rabi egg. Una, kanya kon mabuya ti buksing. Oh. Nakaluto ka gaya man, badang. Wang, agtugaw ka laeng tuyang. Nariga tay, no agkulot day tabok mo. Sayang, di pinagbayad mo. Ay, wun, badang. Siyak amin ay, trabaho dito'y balay. Ay, naggagatan ni badong ka. Kalpasan namangan ka. Siyak taginaw. Ay, nagmayhatan ti kastoy abiyag. Ingkan tulat tagbuyan, ititibay. Una, ay intong bigat ngay. Anya ti aramida. Sika man, agkuya ka uy, wano agida ka nga agmalmalam. Mapanaklangan makiistorya ka dagiti ko kumaray. Tersina ni Marikwanan. Una, ijay mo't ti ayuyang may ngagkukumaray. Madalat taking katuyang, no isuday tati kayat mau nga aramiday. Di antim day ta ako araw. Madlaw ko ti aring padik na kay. Antan yan, tay. Antan naglutaw. Ay, talaga gadan. Inteng! Adakon! Amok naa! Anyat napasamakin ka? Ha? Ay, Sa bali mo tibok ni Antibanang. Yan. tinulad ko mataan ni kumarik atuyang. Ay, wine. Kastamod lang tibok ni Nana Tuyang ang kail. Ha? Ay, ay. Apay nga'y anak ka nga kamutladitan inteng. Napinta sa kanila una yan. Ay, unan, tay. Pimintas ka. Mas napimpintas ka ngam ni Nana Tuyang. Anya ti makunam, inteng. Kwarag, pag silawang man dagiti bumbelya, makita ka nala yung tirupa ni Antim, no? Adda nagbaliwan na. Ay, katwa na. Na. Pag silawang, Pagsilsilawak, mate. apay na, awan mo't agsilaw. Ay, Ang damat silaw di tabalay datata ba daw? apay na. Ano nga? Kasaos. Naputdan kayon sa matiti kuryente ang kail. Naputdan nga. Kasano mapasamak day ta, no nagbayad ni Antim. Malagip ko di ko na mapanagpapintas. Ay, nagbayad ka pa nang. Nakarikap di pagbayadan. Nakarikap? Apay halidi? Siguro Oh. Iso asaan ako na nagbayad. Ay, nagpa-street aklangan iti buok ko. Ay, bagay ko kadimot laan. Kasano ang makita katawan silaw? Gaslight ako ng kail. Na, Winaw, jay, di gaslaan nga na silaw yung tipagsilaw tayo. ay, jak kayak ti digas. Nakapilpili ka, may. Ngumisit ti abot ti agong ko. Makaungungat samot ni Marikwan ang maray. Win nga rod. Apay nga'y anak ako silap, may. Apay maray, anya ti basol mi ka. Damagan nyo pailaan. Ay, awan mo't malagip ko abasol ko. Uray siyak mal. Nagkunak ka na kayaw ngagpa-street kayo, iti buok. Na, Ha? Dahil ka ti basol na. nay. Ha? Pakabasulan mi gayam, nagpapintas ka na. Ay, kasano nga men, Marituyang. Nilaang mat kumarita ako ng tisaan ang nagpa-street. Iti buok na. Ay, wun anya. Ay, Marikwanang, inkamutin agpapintas. Wun nagadumot ti kwartam. Iso nga ingkan. Ay, sayang ti kwartak. Ay, kat kukwam nga rodan. Ati umapapal ka na kami. An-anwam ngay, day ta kwarta maray, no saan mo agastusin iti pagpapintas mau. Win nga rod Marikwanang. Ingkakit din. Tada kami kan ni Marituyang timang bantay dito itersinam. Anya. Ay, ingkan maray. Tapno saan ka nga inaldaw nga agap apiras dito itersinam. Apay, maday? Ay, maday. Asino nga'y matimayat agumatang no agap apiras abaak ti aglako. Warog, agpaili ka? Wine kagawad.
May salangan na pasayros ti ururaya. Intayaw. Hintayaw? Ay, kat aglugan ka na. Yung kasiguro agatang itila ko man niya. Mapanak man mo tagpapintas. Ay, tuladam di antibanang ka na natuyang. Mas napinpintas pa'y Sige, itulod ka ni di ayan ti pagpapintasan niyaw. Street nga agpay suday tabuok mo, nga mawang kurentita. Ay, uray tapinmintasak mo. Apay, ada reklamaw? Kasano ang makareklamo Ket adamat igem mo di talikod am abalunat. Nasaya at tamaw. He? Tugot-tugot mo dayta. Di nakto pa impaparlor ide. Agungot kakit di itan. Ay sa anak nga agungot, kunak nga ron. Maragsa ka na, tapin-mintas ka. Naa. Di uraawang kuryente ta dito'y balay. Agpapada tayon iti buok, kukumaray. Agpapada tayo, apimintas. Ay, imbag lakit din, tasaan tayo nga agkagarupa. Saklat pati kapintasan kada tayo at alaw. Nagkunakan kasi kati kapintasan. Siyak! Ay, kunak man no siyak ti kapintasan. Nagkunak siyak ti kapintasan. Ayawan man paabak ka na tayon. Mala, amin tayaw, pimintas. Tapno awan lugay. Awan dakas na, nagpapintas kayo. Ngam di yu liplipatan, ti responsibilidad yo iti pagtaingan nyo. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Kapitan, sa dinungay ti papanap ta nakasukat ka mo. Ay ken nagdigusak ko ng pay Ay, wala rod. Ay, nagbanglo ka pa'y. Ay inak man ije kasaran. Dita ka di kasaran, dita amyanan, wano abagatan. Duda! Kasanungay, kat agiddan mat dagita akasaran. No sa dino ti umuna apanganan, ijay ti papanak. Mapankala ang makipangan. Agsala mo tin Ay, umay ka nakagawad. Ay, kantsawan naktumanin ijay ni Marituyang. Ay, umay ni Marituyang. Ay, Mapanday jay, kapitan. Dayjay pa iti kunam. Kanayon apresen kadagiti ponsyonan. Tuyan. Mapan ka dita kasaran. Iso ang mangyawid ka, iti si Dainta. Una, uray sa anak abilinan, talaga akas tataramida. Dimliplipatan di paboritok nga igado Umay ka ngaminon Yak nga rod kayat. Makitak tumanin day ta kumpare kakalaban kaw. Sanay. Apay, saan kayo pa'y anagkapya kini kapitan? Kapay ko mamakikapyaking ko na ngay. Kanayon nagtupay akos ko silaban. Sigay, ina nga rudan tanay. Urasan ti panangan. Kahit nangala ka iti ikubad. Ay, kit siyempre day tuman na nagdakkel. Ipalpalagip ko lang. Tuyan. Malaking ka. Mare, umayak man gumatang iti Ricardo. Ricardo, para iti anya. Ay, jay alaan ni Enteng asidaan di takasaran. Ay, igatanga mo, nadagos iti Ricardo. Ay, katuan mare. Tabinilin nak ni Enteng. Inyunay-unay na kanyak amang ipabura ka kun iti danom apangiyangran na iti iyawid na akarne. Sigurado nga rod amang iyawid ni Kapitan. Ay, kanaayon mo't akas tamare. Ikanda nga men. Wan ata isukat nga rod ti Kapitan. Anya Ricardo ti gatangam. Naglaing ka mo gayam nga agsala, kapitan. Ay, uray si kantupay. Uray ka lag pusipus akas lapilin. Ay, siyempre kano nagadaon akasaran tinaaten darak. Jaket amon ti agsala. Ay, sumot na itati ko na. Ay, mangan tayo ko mga rudong. Sagsagana na pa di ka nagdahip. Mabisinin ni badong ko nga agur-uray iti iyawid ka. Magyawit ka? Kat siyempre mabaling ay asan.
Ay, ano siya? Naragsa ka kuno ipayawid na kanya kaya Paris ako kun. Maribanang, lumabasak pa'y dito'y balayaw. Nagapo ka kade, di takasaran, mare. Un maray, nagadaw ti inyawid ka, aw. Aywan, napuno mo't day tasupot nga awit mo. Nakitam ka din inteng. Ay, un maray, kano nagsala kami pa'y. Saan ka di pa'y nga agawid? Panagkunak, saan pa'y maray? Ay, itay pa'y lang nga agburbur at jay danom apangiyang rak ko maitiyawid na. Kano pinainom da nga main? Ay, awan manen no kasta. Di nan malagit ti agawid. Nabartag siguro itan. Ay, kunakon kay. Sige maray, agawid akaw, tay-tay pa'y nga agur-uray ni badung kaw. Happy birthday to you! Kapitan, kapitan, Bakit? sumardeng ka nga kanta. Apay nga pagsardangan na, nagganas ti kanta. Kuha ngamin. Sino ay ati ikang kanta iti happy birthday? Jayag birthday! Oh, awan mo tiyag birthday ditoy. Kasaran da ito'y napananta. Ay, kunak no birthday. Ay, sus. Nabartag kamutan, kapitan. Kasaran da ito'y. Ay, Tinasayat, agawid kan. malawak nga ron eh. Ito magdrera ko na. Ini. Matintin nagdagiti do ako kod nga imbulsam, kapitan. Ay, sus. Naski na mayawid ko dagito'y ako kon. Itulod ka nga ro din dita kruseng. Ay, saan? Apay nga itulog na. Kabailak timag na. Sa mga no sa bali ti pagturungam. Cruising nga minday ta. Anda dua kalsada na. Ay, saan? Amok ti papanak. Ay na. Nagmayatin ti agpalpano na ihimas ti sidain, maray. Dito'y pa'y matersinak tinapilip nga umay pagpalpaan. Naparier ngamin dito'y maray. Sapayin nga tom, day ta may sasakam. May mayat ngamin ti agpalpakay, no kastoy. Maray, limabas ka din ni kumpare ngenteng dito tersinan. Saan pa'y? So, kahit ti padpadanak, Napankat nakikasar. kantsawak kumakay. Ay nahay, di ka lamao maamang kancyaw kankwana. Ay, bumalisak Tasyak mo ti kantsawan na numaminsan. Aga pa kayon tumanang. Ay, bayam Dayta talaga ti kayat kaw. Ay na, kabadong narigat ti adda kaap-apa na. Maray, ada sumunga dalakay. Ninsa mo't parin ting dayta. Won, iso. Talaga na barteken. Madlaw di pan nagnana. Nay, awan mat igyam na nga iyawid na. Kasanum anay baga nga awan. Kitaam ngamin awan mat igyam na. Patsimay. Mabalin ayamit asan na mangyawid dayta. Awan nga rong igyam na. Nay, apay ngay. Kilaat mo tinalagawan ni parinday. Aywan, kitkitaan talaang amagmag na itay. Ay ngam, awan matan. Napanan na ngay. Ay, amang ano natwang. Nunatwang. Ay, makita ta kuma. Amang ano nat nagitideraas. Ay, kinasayata maray. Ay, sus, ay, mapan ko kitaan. Ay, awanan ati kapitan tayo anaanos. Numatulid-tulid di ta deraas. Manya, kitidanag mo na ya. Bayamlaan ka day. Ay, sige, tayo nakitaan. Kabalan natin bumangon day tamaray. Ay, sos, nagpaiso ni kapitan di deraas. Ay, ayan mon, kapitan! Adak dito. Nakakapot ka di taruot? Kaya tanda ko na. Ay, wad kapitan. Mabit lang tapayapayak ni kabadong. Dua pagpahayatan. Di pa kumpare ka kontrabida iti biyag ko. Ay, kabadong! Umay ka ditoy! Uday jayan, umayan. Turunak ngay. Ano tinapasamag maray? Ni kapitan. Natin nagagpaisaw. Ay, kunak namin kat ka. Ay, katarayata ka. Anin, kakuntablaeng. Anya asanan. Bumabak, tapno arayatan ka paray. Nalagda tirot ang nagkaptak. Umay ka lang.
Sige, Kabadong, ingkatulungan ni Kapitan. Kailangan nagpares ako kung tibiro kanyo. Agparis ako kag. Diyan bulsak nga yawid ka. Ang mga numapukaw. Na, Kukod pala ang matiuna ang paray. Ngamday tayo ang biyag mo. Narigat na awan niya garni banang. ay, Kabadong, nay, dayjay man timay sa akukod ni Kapitan. Ada di baba paray. Kaalaan Kitsigangay. Uno na aja kukod ng siya. Ay, unay kan. Biro ko pa di may sa aparis na. Kagawan. Na, ay, napanandan nga jay maysa. Ay, nagrigat mo tabirukan. Day, apay, anya ti birbirukan da di tadiraas maray. Ay, dayjay kukod ni Kapitan. Ha? Mapukpukaw? Jay maysa, tiba pukpukaw. Jay maysa, alalaan pa'y laang ni Kabadong tanatnag iji diraas. Kahit ni Kapitan ngay, nakaawi daw. Saan pa'y takasapulan ka no amayawid na nagijay kukod. Iso mo ilagayam asaanan ang nagawid ni Badungkaw. Kano tinulungan na ni Kapitan? Ay, kunak manog kalaban dakit ni Kapitan. Saan mo? Ay, madandanagan ni Maribanang, tasaan pa'y anagawid ni Kapitan. Saan ka nung agawid? No saan na amayawid ti agparis akukod? Paray. At tuyay, dagiti kukod. Nganyawid mo. Naksayan mo. Apay ko manaksayan. Ay, kininitam anda. Yunay kamutin paray. Kasi ka na panangalay yidiras. Pagsuspitsaan nagpalayang may. No nga kininitam. Diyak nga ramid day ta paray. Kinsan pa naluto na kita kukod. Kinitaki day. Agawid ak nga ro din. Way, nagawid ka. Tayong kay luto na kita. Di ka pa'y thank you, mate. Apay ko ma. Una, tatinulungan ka. Masapul aya. Apay nga itakalaang nga agawid, ha? Anda nga ro na pasamak. Ay awanan! Naatsanan na ipapaburak ko adanom. Dano mamanan Ay sus, ato pares ako kod nga iyangar mo. Itay pa'y nga inururay ka. Anda nga ro na pasamak manin. Anya day ta na pasamak ay Masadutak ang mga istorya. Ilutom kit di day ta kukod. Gapo iti bartok ni Kapitan. Natnag iti deraas. Kuna, kunkag. Imbag ako na, taadda ni Kabadong at imulong kan kwa na. Kunak manan kag. Agasam man tirigat ni Kabadong at imulong kan kwa na. Amo ka. Ti karigatan aparte, di panangala ni Kabadong iti paris ti kukod anak nag iti deraas. Imbag, tasaan ani Kapitan tinatinnan. Nakakapot nga may ni Kapitan. Kadagigay kukod saan da makakapot. Iso natin nagda. Imbag, tanasaya at ipanagpuspuso ni Kabadong. Ay namaray, kasta no makasida iti iga daw. Ah, Suming pay. anya? Ay, kasanungatan. Kasanote? Maproblema anak. Day, anya ti problema. Ay pampanunutek nga ron nga awan samot tentag kasar dito'y barangay tayaw. Apay kumano awan. Dakil a problema. Apay kuma adakkel a problema. Awan pakipanganan. Awan pa'y mayawid kun ako kun kas kadalalat tinwang. Ay, awan lat di kapag problemaan. Ay, nasken nga daag kasar. Na, awan nga rod, ipilit mo kit den. Ay, basta. Sidak nga ron iti kukod. Siyak mamad iti dumayo ang mapan makikasar di takabangiba nga barangay tuye. Mapan kalaang nagadayo. Ay, kat ano sa katimag na. Wan, mapan ka. Agkuyog kayo kini Kapitan. Kalaban ka, kakuyog ko kiday. Mapan kanu ka ni Kapitan. Naitapay mo tikunan. Ure adayaw, mapanlat ta. Pampanunutin na ngamin di mayawid na kay. Day, aray, inom ka, mate. Apa ko ba? Sapay adayaw, ti pagawidan ta. Abay, anak ka dilang. Umay katag siya ta. Ay, saan ako nga gininom paray. Kan apay nga awisin na, kit agkalaban ta. Ay, agkalaban? Ay, wanan niya. Palpalagipan ka lang, asaan ka unay nga gininom paray.
Tama nga numatinag ka manay. Kaslay day. Ah. Ay, anay ko, natinagak mo na tiderasa. Kanya natinag at sasawag. Ah, Naipadugmam ka lang dito'y kalsada. Gapo iti partag mo. ay, di ngay ulo, ti baboy ngay niya, wed ko. Day, takit ti kong kunaking ka. Taulo pa lang mo tinapanunot mo nga yawid. Adda di tabay mo. Mulmulagatan na ka. Ah, wala niya. Ay, kunak no nagsubli ije kasaran. Isopot mo kiday, hintay tuloy mo timag na. Adayo pa ti pagnain ta kagawid. Ay, sana ka madanagan ta, adda ka mangisalakan na kanya, pare. Ay, saan ka amarwa ma, paray? Ita lang detoy. Ag-eksperto na intong bigat ti kinasingpit ka. Ay, thank you, pare. Talagang nasingpot ka, kumpare. Ita lang ag-thank you ka. Hindi pa'y kuma. Nay, apay, naggapuan nyo kan ni Kabadaong kapitan. Nagkuyog kayo mat itay. Eh, napan kami nakikasar iti kabangibang barangay. Nagadayon, tinakadanunan nyo. Imbag, ta saan ka manin anatnag. Ang damot ni pare badunga nang iturong kanyak iti pagnak. Eh, nasaya at nukasta Uray gayam agkin kinuntra kayo. Mabalin nyo matlat tatag tinulaw. Ay, wala. Iso nga inak man padigwan mat. At damot in loto ni Banang. Tapno awan mo't kun dya kumparik akalaban ko Ang maminsan, apok, nasaya at kanya. Kasta tipod no nga gayam. Uray adda pagkontraan, ang tinulong lata no kasapunan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Anak na pasabak mo, paray. Ay, paray. Ay! Agkurad kan sa matin. Ay, huwag nga rin, paray. Ay na, imbag nung sana makaalis na tatataba daw. Ay, jak mo ako arag. Ay, gusto ka man ta, kitaan mo tibagbagim. Ay, salbag ka mo't paray. Ah, Paglabusin na kiday. ay, oo nga, no. Saan ka di ang nagatul day tatataba daw? Ay, medyo nagatil nga rod. Ay, Ay, delikado nga rodan Ay na, agkurad gayam ni pare badong. Ha? Ay, no bilang mantakas ka. Nakakatkatawa ka di dayta. Intay. Ang mga no, agkurad ti kwa. Ti amin abagbagin na. Nagalas mo tanti kasta panunot mo. Intay. Ibagbagak lang ang mga no, agpaisungay. Ay, adalaok na apanaguyaw ti saom. Eh. Made ti kasta. Ay, jak maliklikan ti katawan no, kasjay. Imbes kit di akaasyam jay tao. Ang katawa kit din. Na Anya ti makunam maribanang. Iti anya, maray. Nakaalaan nga ta ni Kabadong iti sakit na akas jay. Ay, adda atap ko. Angam sapay lakumah ta saan. Anya dayta? Amangan no naala namot kadagiti makon ko na awagwag abadbado. Ha? Adda nga men dagiti daduma dita. Nga isuot dalatan ti ginatang da iti wagwagan. Adi da pay labaan nga umuna. Anya? Ay, atap ko laang mutkit di Ang pag-aamu tayo at talaga nga adda ti kasta. Iso arumbang alabaan no addaman gatangan tayo abado. Adamot lang nagatang mo nga agas mo ijay butika ba daw? adamait. Apay nga raw nakapanimid ka dita abay titawa. Ay, masuro na kiti pa nag-isam kanya ni parenteng. Anya? Agasam nga ibaga na pa ikiday, naglabo sa kanoy jay sango ti paradaan, dakwaraw gijay ilay. Ha? Sadak kita-kitain, manipod ulaw, aging gatsakak nga umisisam. Anya? Ay, masuro, nagtapakaragsakan dan samot, hindi pa nagkurad ka.
Kasano nga marituyang. Agkurad mo ni pare pa daw. Ay na. Na, apaya kastamatan ti panagkitam kanya, kan panagkatkatawam, kapitan. Ay pimanta kuradan ni pare badong. Ay, Uray agkurad, taadamot tumtumarin na nga agas na. ay, naimbag ano maagasan pa. Na, Ay, amangan numayakar na pa ikan katikurad na. ay saan, tadyak mo't itulok, kapitan. Huh, dita ka man langaw. Day, paray. Da kayo magganam dito. Ay, sus. ay, Nadagtan ni Tata Badong ang kail. di ka mas asidag pare. Nya, Ay, agsublitan ko arog. Ay, tumaraytan nga umadayo dito. Unang kail. Lala ka ayat ti maakaran ni Tikurad. Ay, intanang kail. day, paray, day, guarab. Subligaw. Basol mo ah. Nya, Amom lang arudin nga agkurad ka. Rumar-rumar ka pa ilang amin. di pa lakit mayakar nga paiso ti kurad ko kadakwada. Ay saus tinasaya at mapan ka ijay bangkag. Ta ijay ka nga agpaimbag. Ay, uwi na na. Nasaysay ati jay, tado dagiti bulbulaw. Wan, ado ijay ti bulong dagiti patani ang mulata. Mabalin ka numid nga agas ti kurad da jay. Katwan, uray jay maysa akas labayabas ti bulong na. Madandanagan. Apay, Agagatal ti kodel ko. anya? Agukokis mo ti kodel ko. Nga ay, amangan no agkurad ka matan. Ay, saan mo tan Jacket agkurad. Ay, day tangamin ka. Tanauyaw ka, iti adda kurad na. Ni, ano ti mapaspasama kada kayo ang kail. Agkudkudak nga rod. Yay, agkurad kayo matang. Ko, kasta nga rod. Ha? Makita mo ni. Agukis ti kodel ko. Asos, taray ko arang! Maray mo tin ni Kwarog. Anya ti ko ng kwarog. Agkurad mo't ni Uncle mo? Kastangarod na nakuanang. Asos, delikado na ito yan. Ha? Ay, no kasta. Makaakar nga rod ti kurad ni Kaba daw. Lakit di Delikado tayo nga raw. Ay, iso nga ita. Mabuti nga ako na mapanidya balay da ang kalintay. Kumusta ka ba daw? Mayata yung tuyang. Nagasa na yung tikurad ka. Awanay. Wangag paisaw. Awan matang. Agyaman ak iti agas at inumarkaw. Kandag iti bulbulaw. Nasaya at mo. Tapno saan nakakatkatawaan ni Kapitan. Wayne, kit mabalin ko itan. Ti mapanagpasya-pasyan. Ay katwan na. Ipakitam nga awanon ti kurad mau. Tumatangak man maray. Ay, ore awan gumatgatang kanya, Kabadong. Anya? Ay, di ka umas asidag dito. Agawid kan. Ay na, di ka agdanag maray. Awanay, tikurad ka. Ah, sigurado ka. Wayne, mamati ka kanya. Kita ma. Kita na. Ne. Awan mo't nga agpaisaw. Ay, agyaman ak ano kasta. Kit mabalin na ko nalakwan, maray. Tangay mabutang mat ni Kwarog kan ka, inteng. Ano san ti aguray dito'y igid ti kalsada, iti pagluganan ta. Di iso. Tinaskan, mapanak iti doktor. Nay, ta kayo magayam day ta. Kapanan nyo ya, maray. Parinteng. Ay, Inak ipadoktor ni inteng, tagkurad matan. Ayan, ang kurad. Kasi ka di maray. Nay, pari ba dong? Awan matan ti kurad mo? Wungag pa isa. Engat inarabit mo. Kaya't ko amaamuan. Pare. Ay, di nakasasigyan maray. Ang mga numaakaran na kidinitakurad daw. Nariga tayo. Iso panawan kayo pa di tayo. Tanay, ang kurad gaya mo di parenteng. Ay, awanay, ang kurad ay. Ay. Just kikit diti kastoy abiyag. Inteng? No apay mat nga na akara iti kurad. Ay kat, siguro
Tapno mapadasa mo ti agkurad. Anya? Nauyaw ka ngamin, iti kurad na. Ah, Iso aday tati maganab mo. basol di pare ba daw? Taapay ang nagpakita kanya. Anya? No saan ko man nagparparang. Adayo ko man nga inuyaw ko. Naa. Ay, agyaman na. Tanimot pa rin tingita sa kuran. Naa. Katawa, tuman magtuyang. Ay agtal na ka man ba daw? Kanya, Apay masapul ay nga ibales mo, tinaramid dakan ka. ay katuwin mo ta. Tapno marik na natin palakam na kanya kitay. Padagkunak saan arumbang nga gibales ka ba daw? Ha? Umanayon ang naagasan ti kurad mo. Naagasan gaya man tikurad ni tata ba daw? Ay wan, awanon. Ay, kunak langit din no aman agas na. Naimbag man ta naagasan. At damit laeng kan kadaytano kayat mo ti umimbag, kwarog. Ay, kasjay. No anya ti iparit ti doktor amakan, ay kadi mo kan kanin. Aya, Kan siyempre, di mo liwayan ti agtumar kadagiti agas. bayan niyaw, takas naman ti baga kini Uncle Inteng. Ha? Barang no maikat mo tikurad ni Uncle Inteng. Ay da. Marinting nga yan. Di nakman kita-kitaan na Ha? Amin sa amot na parte di bagay pare ang kuran ay. Aglamos ka man kini Ay, pare. agtala ka. Kaya't kulaang mo ta makita no amin na parte di bagay kit ang kuran ay. Manawanak dito eh. Tila ibagbagam. Nya. Kit ni sumot lang dito ti bagbagam kanya kini pare. Eh di nakasarsarita. Napudot ti ulo. Yay. Kul kalaang ka di pare. Kastoy lagaro dan ti sa adak. Kul ka lang. Mga asar ka dyan. Ay, sorry pare ah. Ay pumanaw ka. Nainayunam lang ti parikot ko. Naisuti ko nam. Di isaw. Panawan ka pare. Ikan! Masurun mo't lagayam ni parinteng. Ay sumardeng ka man si kabadaw. Nya. Apay, kayat mau ngagsubliman ti kurad mau. Ay sana. Kin may sa. Mabalin ayamit ti kasta. Kay kanya nga iti amom, amangan no agsublay. Ha? Pangasim tay sardeng mo day tangar aramidaw. Nya. Imbes kumaki di nga tinulong kayaw no anya ti maaramay. Kahit iso mga mintinangiro kay tuyang. Ay, oray pay. San arumbang nga ibales mo, tinaramid na kun ka. Maladi kag danag. Manipuditan. Jakon ulitay, tinaramid ka. Nasaya ah. Kumusta kan paray? Eh kastoy lata ah. Dua kabilangan ka ni Banang. Nya. Kabutang na mga minikwarog akana kakon. Ay, no siya. Sana ka mabutang king ka paray. Agyamanak ah. Tayo may na mabinisita. Ay, kituwid mo ta paray. Gaputa kayat ka tulungan. Tapno magasan ka. Ay. At bulbulong dito nga inalak. Makatulong da ito king ka paray. Ay, agyamanak paray. Kaya't kumuti herbal medicine. Dumungag ka. Tay baga king kataramidam paray. Kumusta ngay mat ni uncle mo nga inteng, kwarog? Sigun kinihanti banang. Umimimbag ka nun tikurad na, kagawad. Ay nasayahat nga rod no kasta. Mabutengak kami na mapanidya balayda. Ah, Amahan kami numakara na kitikurad. sa bagay, oray siyak. Ay, mabutengak ang maakaran, narigatan. Naimbag lakit din ata, dapay agas na. Uwin nga rod ah. Tanawan, kasi tayo amin dito'y amaakaran. Ayan adayo na. Awan ti maakaran kada tayaw. Sabay kuma, kagawad. Mayatan ti kudil mo, inteng. Awanan ti kurad mo. Ay, maragsa ka na. Tawanan kurad ka. Kat, aramidam ka di manen ti panaguy-uyaw mo, ah? Ha? Amangan no adamanen makitam di taasakit ti sa balay, kat mapan mo asaran wano uyawan. Saan? Namiris ko itan ang madigayan tinauyaw. Kayan mga asar iti tao nga daan na yun na.
Nasaya at tamom. Manipot ita. Liklik akong ti agdilaw iti anyaman a klase ti sakit ti padak ataaw. Nadidigra akong Nasaya at tanakaamiris kamatlaeng inte. Ay na, Kapitan! Saan ngamin anasaya at akatawaan nyo ni Tata Badong? Gapo itikurad na. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng!